lampe enfin est allumée, sous l'abat-jour de tulle. C'est une renoncule qui est née. C'est quelque étrange fleur aux changeantes couleurs dans la chambre qui en est tout enluminée. Ah, ce sourire de lumière, ce mystère du feu, cette nativité dans du verre. Est-ce une étoile soufre et bleue? Est-ce un papillon jaune? La chambre s'étonne de ce bonheur qui dure. Elle rit, elle guérit la pauvreté d'être obscure. Elle est comme celui qui a reçu l'aumône. Lorsque la lampe éclot parmi la chambre obscure, c'est comme un clair de lune où tout se transfigure. Les rideaux de guipure aux fenêtres sont des voiles de première communion. Et ils lisent dans un vase à l'air d'un ciboire qui attend un prêtre. Est-ce qu'une relique est au fond du miroir? Toute la chambre est brillante. La lampe atteste alors le Sacré-Cœur qu'elle est, plaie authentique et rédemptrice, elle que toute l'ombre appelait et qui, dans l'ombre enfin, rouvre sa cicatrice. Ô lampe, plaie en fleurs d'une rose trémière, et dans la chambre en deuil, c'est un Sacré-Cœur de lumière qui saigne moins pour nos péchés qu'il ne s'effeuille. Douceur du soir et de la lampe qui s'allume. C'est la fin d'un veuvage et la fin d'un exil. Douceur, quand le soir vient, le jour au cœur n'est-il? Créer à son gré chez soi ce clair de lune. Douceur du soir et de la lampe calme et bonne. On se sent tout à coup la face d'un élu. L'âme s'éclaire, elle renonce et ne s'adonne qu'à démêler les écheveaux des angélus. Qu'est-ce encore que ces bruits, au loin, qui continuent? Silence au conseil de l'ombre cède enfin. C'est l'heure tiède où l'on devient un peu divin. Des nénuphars sont nés parmi les glaces nues. Un ecclésiastique amour de la douceur revêt comme de l'impascale d'innocence. On ne semble approcher de la fin d'une absence ou veiller le sommeil d'une petite sœur. La lampe perce un peu les mystères. On voit des signes éclater dans la demeure obscure. Est-ce qu'un oiseau blanc s'est posé sur le toit? On dirait tout à coup qu'on habite une cure. Douceur, la lampe met dans l'âme tant de mai. Des clartés d'argent fluide où l'âme trempe. Clair de lune fait, les grands lys se pâment. L'âme, sous les soucis, se pâme au clair de lampe. La lampe est une calme amie qui nous console et nous conseille chaque soir de la vie. La lampe est une sœur qui nous montre son cœur comme un soleil.
La lampe est confidentielle. Sa clarté tremble comme des lèvres qui parlent en rêve. On se croit déjà comme au ciel. La flamme balbutie et bouge. Vraiment, la lampe est une sœur qui nous met sur le cœur sa chaude bouche. Ah, la mamère qu'on a été et que la lampe va guérir. Et elle est toute douceur. Oui, elle est une sœur. Même une sœur infirmière qui met dans nos yeux sa lumière comme un collier. Et nous voyons l'éternité. Dans l'âtre noirci, le bois pétille, gaiement flamme, dans mon cœur aussi. Il ajoute sa flamme à la lampe, et les ombres sur le plafond, en dansant, s'en vont. Heureux ceux qui n'ont aimé que les lampes. Les bûches flambent. Les lampes ont rassuré le soir frileux. Oh, les demeures enfin sûres et si calmes, comme les cures, que la fumée au ciel relie en chemin bleu. Et alors la vie en joie et nuance, à s'écouter comme s'écoute une vieille horloge où le temps s'écoule goutte à goutte dans le silence. Heureux reclus, quelle vie est meilleure. Ils écoutent aussi les lointains angélus, et des gouttes du son, des gouttes de l'heure, ils se sont fait des chapelets intermittents. Heureux ceux qui n'ont aimé que les lampes. Ils ont vu clair en eux. Ils sont tout lumineux. Leur conscience est un écran, plein de joyaux qu'enfin la solitude enflamme. Ah, comme ils dorment, leur vieux chagrin, et cet orgueil de n'être plus qu'humain à peine. Trésor intérieur, richesse de son cœur, parure de soi-même. Heureux ceux-là dans leur demeure, vie heureuse qu'ils ont choisie, destinée extatique. Allez-y, les voir gravir un peu l'escalier blanc des heures. Et ils s'appuient aux lampes comme à une rampe. Oh, les lampes toujours fidèles. Oh, les lampes, quand le soir tombe, guérison de l'ombre, joie d'éveil et des vigiles, espoir en elles lorsque dans la maison qui dort, elles égrènent la bonne huile en larmes d'or pour les cœurs qui sont doux comme les évangiles. Des colombes, au bord de la gouttière, boivent, et leur cou, qui se gonfle, est gris-violet. La couleur qu'ont, lorsqu'il pleut, les toits d'ardoise. Et puis c'est comme si le jour s'étiolait. Dans le salon, dont la fenêtre reste ouverte, la lampe brûle et le jardin en va bluir, malgré les pigeons blancs et la pelouse verte. Joie humble qu'on tuerait à trop l'approfondir.
J'aime la vie. Cette vie unie et calme, qui est ma vie. Et puis aussi celle des autres, mais la mienne surtout, douce comme une palme. Cette vie où mon âme est celle d'un apôtre. J'aime ma vie, j'aime aussi toute la vie. Toute la vie est parse et douce malgré tout. Comme on aime l'année avec ses raisins doux, avec sa neige de janvier, avec sa pluie. Bonheur subtil de se sentir une âme bonne, car la vie est meilleure en étant bon soi-même. Qu'est-ce que cela fait, la lampe qui charbonne et la rouille sur le bouquet de chrysanthèmes? Car il fait clair, il fait fleurir, toujours en nous. Ah, cette vie en paix, et les musiques fraîches s'éveillant dans le lustre où la poussière joue, et la fraîcheur tombant du givre et des bobèches. Douceur, par la fenêtre un clair de lune abonde, qui sur les vitres tend ses clairs mousselines. L'horloge au cœur ancien compte l'heure et la rythme, et son cœur est d'accord avec le cœur du monde. Silence. Ah, cette vie humaine qui s'accorde, avec toutes les vies en joie ou en douleur, sachant toutes les œuvres de miséricorde, et qui, de loin, relie à tous les cœurs mon cœur. La lampe dans la chambre est une rose blanche qui s'ouvre tout à coup au jardin gris du soir. Son reflet au plafond dilate un halo noir. C'est assez pour croire un peu que c'est dimanche. La lampe dans la chambre est une lune blanche qui fait fleurir dans les miroirs des nénuphars. On ne sait plus quel jour il est, ni s'il est tard, sauf qu'on est doux comme à la fin d'un beau dimanche. Sourire de la lampe à sans dentelle blanche, qu'on dirait une coiffe où dorment des cheveux. Lampe amicale au lent regard d'un calme feu, qui donne à l'air de chaque soir l'air du dimanche. Quand les lampes ont rassuré le soir frileux, les clés vont assurer les serrures. Le jour est feu. Ah, les demeures enfin sûres. Les clés en carillon léger tintent. Et, dans les chambres indistinctes, où le soir avec la solitude s'accorde, les miroirs n'ont plus peur d'un visage étranger. Tout est douceur, silence et ordre. Les portes l'une après l'autre sont closes, et les clés en un frissonnant trousseau semblent les plumes d'un oiseau qui ose et s'aventure. Oiseau de clair métal picorant aux serrures.
cette tristesse dans la maison, à la chute du crépuscule. On dirait que des roses brûlent. Il flotte une odeur de poison. Dans son cadre en feuillage d'or, la glace ancienne apparaît blêmie, et d'étranges chimies dans l'obscurité s'élaborent. Qui est-ce qui va mourir? Quel deuil s'apprête? Quel complot? Le jour se hâte de finir. Les lampes naissent dans un halo. L'ombre est changeante comme un ciel. Combat de l'ombre avec les lampes. On croit voir couler du sang et du fiel. L'ombre est en fuite et rampe. L'ombre n'est plus noire. Elle est verte, empoisonnée, il semble, peu à peu, comme si une porte s'était ouverte sur un jardin vénéneux. Ah, tout ce que le soir nous inocule, de dégoût de vivre et d'aqua bon, et de poison mental auquel nous succombons. Ah, ce crime quotidien du crépuscule. Dans le vieux salon qui s'aigrit, à cause du soir taciturne, les lampes ont inauguré leur clair de lune parmi des crêpes gris. Phare, archipel d'or, petites îles de lumière dans le salon qui se dédore, fraîche rose trémière. Le vieux salon était comme un veuf, accablé par l'ombre unie au silence. On dirait maintenant qu'il se recommence, avec un cœur neuf. Tant de lampes. Oh, ces lampes qu'on voit le soir, cependant qu'il pleuvine, fleurir les tristes vitres noires, laisser des roses dans une cendre argentine. Lampes des chambres de bonheur, on devine une alcôve, lampes baissées en des scrupules de pudeur. La lumière qui diminue devient vague et mauve, et parfois la fenêtre encadre une ombre nue. Lampe du pauvre du génie qui bat auprès d'eux comme un pot fiévreux. La nuit les enveloppe en la même insomnie. Lampe aux rougeurs de phare, lampe aux rougeurs de fièvre. Ah, toutes les sortes de rêves qui s'obstinent si tard. Lampe enroulée d'estimeux, pourtant des migrants blêmes, cœurs chimériques, qui croient trouver des Amériques et ne se trouvent pas eux-mêmes. Ah, comment éclairer la mer? Lampe des wagons et des gares, tant de fanaux fiévreux, transis, dont la nuit se bigarre. C'est comme si c'était des cœurs en sang, cœurs des bannis, cœurs des absents, dont le souvenir persévère et qui, depuis l'adieu, saigne là dans du verre. Lampe des hôtels
côte à côte, langue du Saint-Esprit, flamme de Pentecôte, lampe des moines en cellule, qui sont les enlumineurs de leur âme humble et nulle. Lampe nocturne des mineurs, qui patiemment fouillent les paysages de la houille. C'est comme un projet de forêt où les lampes éclaireraient des fougères de deuil. Lampes des pontons et des phares, doux avertisseurs de l'écueil. Clarté qui, de soi-même avare, scintille, intermittente, afin d'être éternelle. Tant de lampes, toutes les lampes qui succombent, lampes des chambres, de la mer et des tunnels, et dont coula le sang pour le rachat de l'ombre.